Yek olun bari. Perez olan. Per boşay bolat. Yendi kaydı. Şişi, karnım açtı. Adamın yetin adam jetti kendi kim görgün? Şişi, değil mi? Komandir prekası anik kermeyecek. Yekeğim bir de aman alıp kalu kıyan. Біреуін маған тастап кет. Тастап кетпеші бізді. Ұлшы бар, қол үшін бересің бе жоқ па? Өлсін демесең. Таған деген не? Ол үлкен ауыл. Жайраған өлікті азырқанып тұрсың ба? Әне, бүкіл дала қан сасып жатыр. Біз сенің атыңды атаған жоқпыз. Қандауыз қорқау.